¿Vas para Japón y aún no estás seguro o segura de los primeros pasos que hay que dar al llegar allá? Ponle atención a este video. Bienvenidos a Latam to Japan, un canal dedicado exclusivamente para conectar Latinoamérica con Japón. Porque seamos honestos, los latinos somos una especie bastante particular. Mi nombre es Denis Vargas y el día de hoy les traigo los principales consejos para su primera llegada a Japón. Pero antes, les invito a que se suscriban a nuestro canal y a que nos sigan en nuestro Instagram para que participen por por un cupo para nuestra excursión planeada en octubre de este año. Japón es un país fascinante lleno de historia, tecnología y tradiciones. Aunque puede parecer un destino lejano y complicado, la realidad es que esto no es tan cierto. Para facilitar esta experiencia, en este canal podrás ir encontrando una serie de videos que te ayudarán a planificar tu viaje, destacando los primeros pasos al llegar, tipos de hospedajes, cómo moverse, qué comer y qué hacer sin descuidar tu presupuesto. Ahora sí, hablemos de la llegada a Japón y de lo que se necesita para salir del aeropuerto, listos para vivir la mejor aventura de sus vidas. ¡Comencemos! Lo primero y más importante es realmente entender que los japoneses y los latinos somos dos especies completamente diferentes. Como latinos estoy seguro que ya están pensando, ay, yo no creo que sea tan exagerado el asunto. Ven lo que les digo, si usted fuera japonés, probablemente ya estaría tomando notas y tomándome en serio. En este canal no vamos a decirles cómo tienen que comportarse durante el tiempo de su visita. Usted puede comportarse como quiera. Pero sí, les aseguro que los japoneses realmente aprecian a los turistas que se adaptan a su sociedad y definitivamente les darán un mejor trato. Ojo, esta parte es importante porque van a ver que desde el primer momento que pongan su pie en Japón, como que existe una serie de convenciones sociales que facilita que una sociedad tan grande opere de la mejor manera. En el transcurso de nuestros videos verán algunas de esas diferencias, pero si quisieran más detalles, los invito a ver nuestro video sobre las principales diferencias entre latinos y japoneses, que también se encuentra en nuestro canal. Llegada al aeropuerto. La gran mayoría de turistas que vienen al país por primera vez lo hacen por medio de los dos principales aeropuertos de Tokio, Haneda y Narita. Haneda es el aeropuerto más clásico y está ubicado convenientemente al suroeste de Tokio. Por otro lado, Narita no está tan convenientemente ubicado. De hecho, está ubicado en otra ciudad llamada Chiba, que está como a hora y media al este de Tokio. En la descripción de este video les dejaré un link donde podrán encontrar los mapas de cada aeropuerto y sus terminales. Al llegar a Japón, lo primero que hay que hacer es pasar por inmigración. Asegúrense de llevar su pasaporte con o sin visa. De hecho, aquí también les dejo otro link donde podrán verificar si su país requiere o no visa. Completar el formulario online del Visit Japan Web, BJW. Te generará un código QR que mostrarás al llegar. Y bueno, como en cualquier aeropuerto del mundo, después de este trámite, toca recoger el equipaje y pasar por la aduana. Después de esto, yo les recomiendo que se dirijan a los mostradores de información turística que se encuentran por todo el aeropuerto, a donde van a poder encontrar mapas y folletos útiles, además de unas encantadoras personas que les ayudarán en caso de tener dudas o consultas. Y lo mejor de todo, en inglés. Atención, porque ya no estamos en la Latinoamérica acostumbrada a recibir a nuestros queridos amigos norteamericanos. Por lo que es bastante difícil encontrar personas que hablen inglés a través de todo Japón. Así que si vienen con alguna duda o consulta, de verdad aprovechen esta oportunidad. En la descripción también les dejo los enlaces a los mapas oficiales de cada aeropuerto, para que se ubiquen fácilmente apenas lleguen a Japón. Además, aprovecho para hacer un comercial porque en nuestro sitio web latamtojapan.com podrán descargar una guía práctica con un resumen de estos primeros pasos al llegar, junto con un checklist para que revisen que llevan todo lo que necesitan. Internet. Obviamente tener una buena conexión a internet es crucial para poder vivir al máximo esta experiencia. De esta manera van a poder aprovechar al máximo aplicaciones como Google Maps o Maps y aplicaciones para traducción como Google Translate y mi nueva favorita por mucho, ChatGPT. Que bueno, yo sé que no fue creada específicamente para este propósito, pero a mí particularmente me resultó maravillosa en mi última visita. Hay tres maneras de conectarse a internet en Japón: Pocket Wi-Fi, tarjeta SIM y eSIM. Empecemos por Pocket Wi-Fi. En Japón hay múltiples empresas que alquilan un aparato que pueden llevar y dependiendo del plan que contraten, pueden conectar hasta más de un aparato en simultáneo. Por acá les dejo las empresas más conocidas, que además tienen un sistema muy conveniente donde uno reserva su aparato con antelación y posteriormente lo puede recoger apenas llega al aeropuerto. De igual forma puedes devolverlo a la hora de irte. Por acá les dejo una tabla de sus costos y más o menos cuánto incluyen de gigabytes al día, para que se hagan una idea más o menos de cuánto andan. La segunda manera de conectarse es por medio de la tarjeta SIM clásica, que bueno, al llegar al aeropuerto podrán encontrar una serie de comercios donde pueden adquirirlos, pero mucha atención porque por la conveniencia de estar en el aeropuerto claramente tienen un costo más elevado que al conseguirlos en el centro de Tokio, en tiendas como esta que se llama Big Camera.
en donde se pueden conseguir por un porcentaje más económico. Yo honestamente recomiendo esta última opción solo si dominan un poco el idioma, o bueno, si se sienten con demasiada creatividad para comunicarse con señas, hágale. Mándense valiente. Finalmente, la tercera manera de conectarse es por medio de los eSIM, que son esas tarjetas virtuales que uno puede comprar por medio de diferentes páginas. Hay múltiples servicios disponibles, así que si son suficientemente tecnológicos o si conocen a alguien suficientemente tecnológicos, esta es una gran opción para llegar conectado desde el momento que el avión aterriza. El único detalle es que a veces no se configuran bien y podrían terminar desperdiciando dinero, así que es importante que sigan correctamente los pasos que les indica el proveedor de esta eSIM. Ya que tienen su tarjeta SIM funcionando, el siguiente paso es conseguir efectivo, porque en Japón todavía se usa mucho el dinero en efectivo, incluso en tiendas o restaurantes donde uno pensaría que se puede pagar con tarjeta. Pero tranquilos, es más fácil de lo que parece. En los aeropuertos van a haber puestos de cambio, pero también hay cajeros automáticos que aceptan tarjetas internacionales. Para mí esta es la opción más conveniente. Adicionalmente, si necesitan sacar dinero posteriormente, para mí los cajeros más confiables son los de los 7-Eleven o Japan Post, ya que tienen menú en inglés, aceptan varias tarjetas y los van a encontrar por todo el país. Cuando estén listos para salir del aeropuerto hacia las maravillas de Japón, encontrarán que existen múltiples maneras de transportarse hacia Tokio, por medio de tren, metro, bus y taxi. Los taxis siempre será la opción más cómoda, pero por acá son realmente costosos, y esto ni siquiera significa que sean la opción más rápida. Estamos hablando de un costo aproximadamente de $170 para el trayecto de Narita a Tokio, y yo no sé ustedes, pero para mí como turista latino promedio, esta opción queda automáticamente descartada. Pero bueno, no se preocupen, les cuento que Tokio es la ciudad con mayor densidad de población en el mundo, con más de 38 millones de habitantes, pero saben que la verdad es que ni se siente la gente. Bueno, con excepción de las horas pico, claramente. Y esto de que no se sienta la gente se debe principalmente por el increíble sistema de transporte público que tiene Japón. Mucha atención a esta parte, porque para poder utilizar los servicios de transporte público van a tener que conseguir una tarjeta de transporte que por acá les dicen IC Card, tarjeta IC, siendo las compañías más reconocidas Suica, que es esta que les estaba enseñando, o esta otra que se llama Pasmo. Estas tarjetas prepagas les permiten usar trenes, metros y buses sin complicaciones. Y no se quedan ahí, porque también son aceptadas en las tiendas de conveniencia, que acá se conocen convenis, y hasta por los vending machines o máquinas expendedoras. La verdad es que son súper convenientes. Lo mejor de todo es que podrán precargarlas en sus teléfonos inteligentes por medio de billeteras digitales. Y si no, en Narita y en Haneda existen máquinas expendedoras de una versión para turistas llamada Welcome Suica, que tiene una validez de 30 días y que tiene un valor inferior a la tarjeta convencional. Ojo, porque las de billeteras digitales no tienen ningún costo. Ya con esta tarjeta en mano y sabiendo que las zonas más turísticas de Japón todo está perfectamente rotulado en inglés y japonés, amigos, solo queda una cosa: empoderarse. Es más, repitan después de mí: soy latino. He crecido toda mi vida en una ciudad latinoamericana. Sé navegar en una ciudad latinoamericana. Yo puedo con esto. Ustedes pueden con esto, amigos. A ver, yo soy de Costa Rica y les juro que una dirección convencional se ve algo así como 500 metros norte, pega con cerca, 200 metros oeste y llega a una casa portón negro al lado del árbol grande. Obviamente que vamos a poder navegar en Japón, amigos. Ahí todo está perfectamente rotulado. Nombres. Preocúpense si son japoneses que van para Latinoamérica, en especial si van para Costa Rica. Para terminar, les voy a mostrar las principales maneras para ir a Tokio desde cada aeropuerto. Comencemos con Narita, que es el más complejo al ubicarse a hora y media del centro de Tokio. Para eso podrán hacerlo por medio de tren, bus y metro. En Narita existen dos trenes, uno que se llama el Narita Express y otro que se llama la Keisei Line. Estos parten todos los días frecuentemente y el andén está ubicado en el sótano. También se puede por medio de bus, que es una de mis favoritas además por el paisaje y que tiene el mejor costo-beneficio. Estos se pueden comprar en los mostradores que están ubicados justamente a la salida del terminal. Y bueno, la zona de bus está convenientemente ubicada al frente de la salida. De igual manera, les recomiendo que verifiquen en los links que les dejé en la descripción que estas ubicaciones no hayan cambiado en los últimos días. Finalmente, también se pueden ir por medio de metro, que termina siendo la tarifa más económica de todas. Estamos hablando de hasta, no sé, $10. Pero es un viaje de 2 horas o hasta más. Que amigos, un viaje de 2 horas, después de un viaje de más de 10 horas para llegar a Japón, una vez yo lo hice, me quedé dormido en el tren, o sea, no sé ni a dónde terminé. Entonces, desde Haneda es mucho más sencillo llegar a Tokio porque está mucho más cerca del centro. Para mí la opción más práctica y conveniente es el tren, específicamente el monorriel de Tokio, que te lleva hasta Hamamatsu-sho en el puro centro de la ciudad. De ahí podrás conectarte con muchos destinos por medio de la línea Yamanote. Otra opción muy reconocida en tren es la Keikyu Line, que te deja en Shinagawa.
una estación clave que también tiene conexiones a muchas otras líneas importantes. Al igual que en Narita, tenés el bus que va directo a barrios como Shibuya, Shinjuku o Tokyo Station. Y claro, está el taxi, que ya les expliqué qué pasa con su billetera en ese caso. Al final, mi consejo con los medios de transporte es usar el tren si quieren rapidez y conexión con otras líneas, o el bus si quieren llegar directo y sin complicaciones. Y ahora sí, un bonus para viajeros inteligentes. Ojo este tip, si no quieren andar cargando sus maletas por todo Japón, les presento a su nuevo mejor amigo, Yamato Transport. También conocido como Kuroneko Yamato. Esta empresa permite enviar su equipaje de un punto a otro dentro del país, incluso de aeropuerto a hotel o entre ciudades. La verdad es que yo lo usé por primera vez en mi último viaje y fue una salvada total. Porque en Japón a veces uno quiere ir a muchos destinos y es muy incómodo andar jalando todo el equipaje. Para contratarlos, solamente van al mostrador de Yamato en el aeropuerto o en la ciudad a donde estén, completan un formulario, pagan el envío que ronda entre los 15 y 30 dólares y listo. La maleta llega al día siguiente o máximo 2 días a su destino. Así que si quieren viajar ligeros y disfrutar más, dejen que Yamato se encargue del peso en algunos destinos. Y bueno amigos, espero de todo corazón que con esta información puedan estar mejor preparados para empezar esta maravillosa aventura en la que consiste un viaje a Japón. Recuerden seguirnos en nuestro canal de YouTube, recuerden seguirnos en Instagram para que, ojo, participen por un cupo para nuestra excursión planeada en octubre de este año. ¡Pura vida! Nos vemos, hasta la próxima.